Ыранхи ӗҫсене тӗрӗс палӑртас тесен паянхи лару-тӑрӑва аван пӗлмелле. Уйрӑм ҫыннӑн пурнӑҫӗнче те ҫапла, ушкӑнсемпе пӗрлешӳсен ӗҫӗ-хӗлӗнче те, патшалӑх аталанӑвӗнче те. Эрнекун Олег Николаев Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчипе Игорь Комаровпа тӗл пулчӗ. Сӑмах тӗпренилсен республикӑн кӑҫалхи 5 уйӑхри экономика аталанӑвӗпе халӑхӑн пурнӑҫ шайне ҫӗклесси пирки пулчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Атӑлҫири элчине Игорь Комарова кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче Екатеринбург хулинче иртекен «Иннопром» пӗтӗм тӗнчери промышленноҫ куравӗнче «СПИК 2.0» ятарлӑ инвестици контрактне алӑ пусса ҫирӗплетессе палӑртрӗ. Ҫак контрактпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ ял хуҫалӑх тракторӗсен производствине хута яма палӑртнӑ. Проект хакӗ 2 миллиард тенкӗ ытла пулӗ. Ҫулталӑкне 8000 трактор кӑларӗҫ, ку сахалтан та 500 яхӑн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнне йӗркелеме май парӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров канашлу хыҫҫӑн тӗп хулари «Созвездие» вӗрентӳ учрежденине ҫитсе килчӗ. Ҫӗршывра темиҫе хутчен чи лайӑх ача сачӗ пулса тӑнӑ тӗслӗхлӗ садикӑн 2 корпусӗнче паян 28 ушкӑн ӗҫлет. Унсӑр пуҫне кунти инклюзивлӑ центрта сывлӑхӗнчен хавшак ачасем валли хушма 2 ушкӑн йӗркеленӗ. Сӑмах май, Игорь Комаров ача садне ахальтен килмен. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче «Психологи сывлӑхӗ» проект пурнӑҫа кӗрет. Ӑна шӑпах сусӑр ачасене аталантарас тӗллевпе пуҫарнӑ. Хальлӗхе пилот шайӗнчи проекта 3 регион хутшӑнать. Палӑртнине чи ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлаканни Чӑваш Ен. Инноваци технологийӗсем ҫине таянса аталанакан садике паян 850 ытла ача ҫӳрет. Вӗсенчен 47-шӗ сывлӑх енчен хавшак. Кунашкаллисене тӗрлӗ енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта вӗсемпе психолог, логопед, дефектолог тата ытти специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ачасем пӗр-пӗринпе хутшӑнаҫҫӗ, ҫӗнӗ тус-юлташ тупаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те специалистсемпе онлайн мелпех кунта сӗнӳ-канаш илме пултарать. Ку тӗллевпе колл-центр та йӗркеленӗ. Ача садӗнче вырнаҫнӑ бассейнра ачасем хӗлӗн-ҫӑвӗн шывра чӑмпӑлтатса ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетеҫҫӗ. Сусӑрсем валли те оборудовани вырнаҫтарнӑ. Тӗпне кантӑк экран лартнӑ хӑйӑр ещӗксем ҫинче пӗчӗккисем тӗрлӗ эреш, ӳкерчӗк тума кӑмӑллаҫҫӗ. Ахальтен мар психологсем хӑйӑр пӗрчисем пӗчӗккисен аллисене сӗртӗнни вӗсене лӑплантарнине ҫав вӑхӑтрах аталанма пулӑшнине палӑртаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров садик ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн кунта ҫӳрекен сывлӑх енчен хавшак ачасен ашшӗ-амӑшӗпе тӗл пулчӗ, вӗсене хумхантаракан ыйтусене уҫӑмлатрӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев.